Check the mic and make sure it sound right, boys. Hello guys, welcome to, oh, tong bilang my channel. Jadi di video kali ini torang bikin konten tentang setuju ndak setuju. Seperti biasa, sapa yang dapa setuju dia musti iko, pokoknya musti setuju dengan tu argumen itu. Sapa yang dapa no, dia musti bantah tu argumen itu. Seperti biasa, guys. Ini so episode yang ketiga. So episode ketiga ini. Eh, tunggu. Ini setuju ndak setuju kali ini tentang setuju ndak kalau cewek yang batanya lebih dulu pa cowok? Oke? Kalau cewek lebih dulu batanya pa cowok. Cewek yang duluan. Oke. Siapa yang Ngana, kan tu kemarin kita. Kita yang spin, yang mamut ini sih. Iya. Gimana? Kita, maaf. Oh, ada lagu. Eh, dapa di mana? Ulang, ulang, antara, di antara, di antara, ulang. Ah, ngana musti setuju. Musti setuju, cewek batanya. Cewek batanya pa cowok. Ngana musti setuju. Ngana nyanda, kang. Eh, kita apa tadi setuju. Kita apa seharusnya ganti pa ngana? Nyanda, sudah, sudah toh. Oke, sekarang di sini Nenot yang setuju, kita yang ndak setuju. Bagaimana, Not? Kiapa ngana setuju kalau cewek yang pangge baku bale, Not? Cewek baku bale. Kiapa? Eh, salah, salah. Salah. Ah, suka, so, salah fokus, kan? Cut ini, cut, cut. Begini, Not. Kalau kita ta nda setuju, Not, kalau cewek yang batanya lebih dulu, Not. Karena kalau cewek yang batanya itu, torang sebagai cowok dapa lia nyanda gentle sih menurut kita. Ya, selalu lagi soal gentle. Ini tahun berapa ini, men? Guys, guys, bos. Ini so 2021, masa torang masih mo pake itu pemikiran-pemikiran zaman 1991? Penjajahan, oh, nyanda. Penjajahan. Atau 1945, musti cewek yang batanya pa cowok. Musti cewek yang batanya pa cowok. Eh, musti cowok yang batanya pa cewek. Apa salahnya? So kwa kalau cewek yang batanya pa cowok kan fine-fine aja. Kiapa nggak setuju? So nggak setuju, karena kalau dari situ nda lia torang sebagai cowok pe usaha itu kurang. Kalau torang sebagai orang yang batunggu, nda gaul, nda bagus. Ini kan to, kan ini kwa, ini masalah perasaan. Torang bale dulu ke dasar awal mula dang. Kiapa harus mo batanya? Karena ada rasa saling suka to. Nya mungkin ngana suka pa orang, kong ngana mo tunggu-tunggu orang yang batanya pa ngana. Kage katu tu cowok nya peka, apa salahnya cewek yang lebih dulu dang ungkapkan, "Eh, kita sayang pa ngana." Itu bukan berarti katu dia musti jatung depe harga diri atau tu cowoknya nda gentle, tapi depe keadaan yang mungkin cowok nya peka kan, mungkin to cowok katu ada kan cowok-cowok lain katu nya terlalu peka to, atau gimana, guys. Jadi nya apa-apa no katu bagi kita cewek batanya pa cowok, bukan katu dong pe harga diri so jatung karena dong batanya pa cowok, tapi ya salah-salah no. Rasa sayang ya harus diungkapkan, iya toh. Loh, mar kalau kita salah di situ. Kita ndak setuju sih begini. Kita kalau ada cewek begitu datang batanya pa kita, itu bikin kita ilfil. Ih, kiapa dia yang batanya pa kita? Padahal seharusnya kita yang berjuang pa dia. Ini itu soal, ndak, ini soal ilfil ini kwa, Om, ngana so tadoktrin dari kecil ya. Ini kebiasaan orang Indonesia, depe budaya yang dari kecil ini yang torang bawa-bawa sampe basar ini, sampe torang pe mindset tapikir, "Oh, cewek batanya pa cowok, oh, kalau ada cewek batanya pa torang, ih, rasa aneh dang, aneh." Padahal kalo di luar-luar sana ya, orang-orang bule taru di New York. Rupa siksa ngana mo cuma New York, Om. California atau di mana sana. Dorang fine-fine aja karena dorang dari kecil dong pe mindset so tatanam bebas. Ada batasan di situ. Iyo, kalau di luar dengan di Indonesia beda budaya. Ini budaya ini yang, aduh, kita mo bilang salah juga nyanda, mar ta agak kurang setuju deng tu budaya seperti ini sih. Oh, kalau kita lebih bagus, bae torang sebagai laki-laki memang torang yang musti powerful kalau dalam hal tu dia. Kalau dalam hal percintaan itu yang dominan itu harus laki-laki, bukan perempuan. Jadi dalam soal pernyataan ini memang harus laki-laki. Kalau bilang dominan harus laki-laki, nyanda. Masalah hubungan bagi kita, tapi prinsip itu saling berbagi, saling mengisi. Nyanda ada laki-laki harus dominan di dalam hubungan itu, harus laki-laki yang dominan. Bagi kita, kalau prinsip buat torang itu saling mengisi. Nya juga harus laki-laki yang harus yang jadi dominan, cewek juga harus ambe bagian lagi di dalam hubungan itu, biar ada saling timbal balik dang, nyanda ada istilah rupa cewek yang terima-terima bersih terus. Yo, iyo, memang nyanda kalau terima bersih. Harus nyanda. Ada cewek pe bagian dari situ yang dia beri for tu cowok begini, begini, begini. Jangan. Iyo, mar nyanda sehat itu kalau harus cowok yang dominan itu, bantar cewek so mo jadi matre lama-lama. Nah, ini kiapa banyak di Indonesia ini cewek-cewek matre? Karena torang pe mindset bapikir batona itu seperti itu, akhirnya cewek jadi ya. Di sini dapa lia, di sini dapa lia dia ada dendam tersendiri pa cewek-cewek yang matre. Dapa lia begitu sih, dapa lia. Wah, sampe situ depe pemikiran. Iyo, no, maksudnya kan seperti itu. Kita kan dapa paksa musti bilang yes toh di sini. Kiapa, so ada pengalaman apa soal cewek matre itu? Ada pengalaman apa-apa sih. Kiapa rupa dendam sekali ngana sampaikan soal itu? Kita cuma mendalami karakter kok di sini. Mendalami karakter. Bukan itu depe mendalami karakter pembahasan. Karena kita dapa pilih di sini, musti paksa kita musti setuju deng tu dia. Jadi depe pembahasan sampe cewek jadi matre. Karena tong pe budaya Indonesia yang mindset harus dominan cowok, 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 cowok. Cewek ya santai-santai. Nah, nda santai-santai. Akhirnya dorang begini. Kita pikir di rumah, bagaimana kita minta ini, minta itu, cowok. Kiapa cowok yang kita bilang harus dominan? Karena dari segi tenaga dan lain-lain yang lebih unggul itu cowok, bukan cewek, Not. Jadi usahakan se biar jo torang laki-laki kwa yang berusaha for mo kase yakini dang kalau torang itu memang yang terbaik pa tu parampuang yang torang da share-share. Kong kalau torang se tunjung pa yang terbaik pa cewek, kong cewek cuma badiam. Ah, nda, no, harusnya torang kan dia juga se tunjung yang terbaik for depe cowok. Oh, kalau cewek biasanya tanpa yang torang minta ya, dorang pasti kalau dong so tau, oh ini cowok so mulai badekat pa kita. Oh, kita musti bikin begini, begini. So, cewek itu peka sekali, men. Nda, mar tanya setuju tetap kalau cewek cuma babadiam, cowok yang dominan. Jadi cewek pe tau cuma kase skidi papa free sudah habis. Nah, bukan. Kerja cuma itu kong cowok yang bayar. Cowok yang, guys. Anak-anak kecil, tutup telinga di belakang sana. Bukan begitu, bukan berarti laki-laki dominan cewek terima bersih, nda begitu, nda bisa. Iya, no, kan berarti dorang lagi musti ada sesuatu yang dorang bikin for dong pe cowok. Jadi begitu, no, depe inti kwa. Ya, saling mengisi. Kalau cowoknya bisa, cewek bekeng. Kalau ceweknya bisa, begini. Bekeng. Jangan kurang cowok, cowok, cowok terus batanya dulu, musti cowok. Begini, Not. Kiapa kita memang nda setuju kalau cewek yang mo batanya lebih dulu? Karena cowok-cowok itu depe nda setuju betul nga pe perasaan ini, ya. Oh, kita nda setuju. Kita lebih suka kita yang berjuang. Pribadi nya setuju. Oh iyo, so deng pribadi ini, so deng pribadi. Jadi pas. Begini, Not. Cowok itu di mana-mana bapikir pake logika. Iya, no. Toh? Iya. Logika. Jadi begini. Kong cewek kan pake hati. Cewek perasaan, toh, pake hati. Mar cewek-cewek zaman sekarang mangkali dong pe so nyanda ada perasaan dorang sih. Bukan kita yang bilangnya, dia yang bilang, dia yang bilangnya. Kita nda mengiyakan, kita nda. Ya. Nah, kata cewek zaman, Pak. Silakan serang di Facebook, Nenotendo. Ya, betul. Begini, kan cowok kan bapikir pake logika. Nanti kalau cewek yang batanya pa cowok, torang sebagai cowok itu boleh mo pikir begini, "Ah, dia kok yang batanya pa kita, ya ta boleh biking suka, tapi suka-suka jo pa dia. Dia kok pake hati, beda deng torang pe cara pemikiran." Itu yang depe bahaya, kiapa sampe jangan cewek yang batanya, karena nanti bisa jadi cowok yang mo pandang enteng pa tu parampuang. Cewek batanya pa laki-laki kurang ajar. Makanya ngoni jangan jadi laki-laki kurang ajar. Jadi sama deng kita, laki-laki yang bae. Betul kata? Kalau cewek batanya pa kita, otomatis kita nya akan mo bapikir sampe di situ. Ah, berarti laki-laki kurang ajar. Ya, bukan laki-laki kurang ajar. Bukan laki, kiapa langsung serang pa kita? Kan langsung bapikir, oh, mo biking suka pa cewek yang batanya pa. Nyanda, karena kalau kita sih, bagi kita kalau cewek batanya pa kita, ya fine. Ih, malah nta kita apresiasi pa dia. Gimana? Cewek memang pe mental bagus, memang so dewasa, nya malu-malu. Nga batanya pa kita, oh, karena sayang pa kita, ta sayang lei pa ngana, begitu. Mar kalau ngana, Ngana so juragan berarti ngana pe isi otak kan? Kong ada cewek batanya begitu, oh berarti tong biking suka, boy. Oh, kurang ajar ngana. Laki-laki bad boy. Itu bukan lantaran kita. Ngana bad boy. Dari kita pe turun praktek di lapangan, kita lia laki-laki pe bacarita segala macam. Ngana bacarita. Kalau cewek itu, dorang boleh mo biking apa yang dong suka. Karena dong pikir begini, "Ah, kalau ta se tinggal, ngana kwa mo bacari pa kita, ngana yang batanya pa kita." Biasa begitu cowok-cowok pe pikiran. Bukan biasanya, ngana so bagi deng isi hati. Oh, nyanda, nyanda. Kalau kita biasa aja sih. Kita ini sesuai riset, sesuai riset. Sesuai pengalaman pribadi sih. Nyanda, nyanda. Itu opini pribadi. Nyanda, karena kita nda suka kalau cewek yang mo batanya. Itu kwa ada kita nya berusaha apa-apa dia batanya. Itu tergantung orang. Deng kita pe pikiran ada maksud tersembunyi kiapa cewek yang batanya pa kita. Ya, karena dia suka, untuk dia sayang. Cok, ngoni pe pemikiran kwa simpel-simpel soal itu dia. Jangan terlalu ribet. Jadi laki-laki itu jangan terlalu ribet. Kalau cewek batanya sudah, oh berarti dia sayang. Cok, ngoni pe mindset, otak-otak bad boy yang sama deng dia. Eh, kiapa ngana so serang pa kita? Ada cewek batanya pa ngoni, jangan ngoni pake deng ngoni pe pemikiran bagitu. Ngoni hargai itu cewek yang batanya pa ngoni. Nggak, apalagi supaya ke depan kalau ada yang cewek suka pa ngoni, ngoni susah-susah mulu. Su dorang yang ungkapkan ngoni pe perasaan. Begini, guys, kita bilang, kiapa sampe jangan terima kalau cewek yang batanya? Torang, apalagi tu cewek, torang nda terlalu kenal sekali tu cewek. Torang nintau apa dia pe masalah hidup sebelumnya. Kage dia batanya pa ngoni, kong dia so hamil, ngoni yang tanggung jawab, bukan main. Karena kenapa? Ngoni musti pahami itu maksud terselubung, maksud terselubung tu dia. Makanya ngoni pe pas ada cewek batanya, ngoni bawa ke gereja. PDKT dulu. Jangan pe, ini salah satu pemikiran dia bilang langsung hamil, kong mo tanggung jawab. Berarti ngana pe pikiran pe jadi langsung mo skidi papa. Nyanda, pe jadi dia so hamil dari mana sto? Kong datang pa ngana supaya ada orang yang boleh mo bertanggung jawab. Selama ngana skidi papa pa dia, iyo, mar kalau ngana akan mo bertanggung jawab. Dia boleh mo berpikiran, "Ah, ta biking bagaimana sampe dia rasa nyaman pa kita kan?" Pe dapa tau kage, ih, kita so 3 bulan. Ngana mo tau bagaimana? Kita bilang pe pas jadi, jangan kong ngoni sebagai laki-laki, oh, rupa ngoni ini bad boy, bad boy. Jangan langsung berpikir mo bawa ke kamar, bawa ke gereja, batona bae-bae. Kiapa kong kita so pikiran bawa ke kamar ini? Supaya kalau ada niat-niat jahat dari tu cewek, ngoni akan mo dipersalahkan. Eh, tunggu. Kalau sto soal hamil mungkin terlalu jauh sto. Begini jo, torang nintau cewek itu dari mana. Kage tu cewek mungkin cuma say hi, say hi di sosmed, pas pe baku dapa biasa kong 2-3 hari baru baku chatting ulang kong dia so batanya kage. Torang nintau kage dia covid atau apa, dia belum vaksin kan torang nintau. Ya, kalau so jo balik orang kan orang. Memang tinggal di utang jo so begitu memang. Eh, torang kan nintau dia ini buta huruf ini dari mana? Tetap torang kan kalau ada orang yang mendekat, nya mungkin torang menghindar dia toh. Iya, memang nya mungkin mau menghindar. Nggak usah cewek, cowok pun kalau ada yang suka batamang deng, "Eh, bro, suka bergaul." Masa ngana musti mo tanya dulu, "Ngana covid nyanda?" Memang. Tadi mo batamang deng aku, covid. Nya juga toh. Cewek lagi begitu. Jadi, nyanda patokan. Nyanda sih. Covid-covid begitu. Nyanda. Usahakan nyanda ada alasan. Usahakan kalau ngoni mo cari cewek, sebagai laki-laki, ngoni musti se tunjuk ngoni pe sisi pria. Ngoni yang batanya lah. Ngoni yang berusaha lah. Jangan sampe cewek yang batanya kembali lagi rupa ta bilang, kong ngoni main logika, jangan. Nya juga katu kalau umpama, bukannya setuju. Kalau umpama cewek batanya pa cowok, kong itu cowok jadi nyanda gentle, nyanda juga. Bagi kita tetap tu cowok gentle. Depe kegentelan yang nanti dapa lia pas dorang jalani, no, katu, walaupun tu cewek batanya pa torang, ya torang tetap kalau dalam hubungan batona, ya tetap torang katu ambil bagian sebagai torang cowok, no, katu. Jangan karena cewek yang batanya lebe dulu, kong tong so mo biking-biking suka. Ya. Itu nya perlu cewek batanya lebe dulu, torang jo yang batanya pa tu cewek. Tetap kalau tong pe mindset, otak ta pikir mo biking suka pa tu cewek, tetap torang mo biking suka. Walaupun torang yang lebe dulu batanya pa tu cewek, bukan cewek yang batanya pa tu. Itu soal tadi kita dari riset dari depe kehidupan sebenarnya, soal mo dapa biking suka itu dari pa dia. Soalnya kalau kita so banyak pengalaman cewek ja biking suka toh, jadi begini, Not, sekarang kita tanya pa ngana. Cewek kuat sekali ja biking suka begini, ya. Well, hoax. Kita tanya pa ngana sekarang, ya. Kita tanya. Ngana deng ngana pe maitua, sapa yang batanya? Kita deng ta pe maitua. Sapa yang batanya? Sapa yang batanya? Sapa yang batanya ini? Sapa yang batanya? Sapa yang batanya? Sapa yang batanya? Dulu, dulu sekali. Sapa yang duluan batanya? Kita betul. Sapa? Ngana. Yo. Bilang nya setuju kalau cewek yang batanya. Bilang nggak setuju, kan? Pengalaman pribadi tu. Barang ngana setuju atau ngana lebih suka mana? Bukan setuju, ngana lebih suka mana? Cowok yang batanya atau cewek? Kita bukan setuju atau begini. Ah, ini ada di sini begini. Ini bukan, tunggu, ini bukan setuju nggak setuju. Ngana lebih suka yang mana? Lebih suka yang mana? Cewek yang batanya atau cowok yang batanya? Paling kalau kita sih lebih suka mana? Ada yang lebih suka. Kita nyanda, bagi kita nyanda ada salahnya cewek batanya cowok. Jadi ada Jadi nyanda, kalau cowok batanya pa cewek fine, kalau cewek batanya pa cowok bagi kita fine. Nah, kalau ada dua berarti kan itu jadi pilihan. Yang lebih ngana suka yang mana? Nggak ada sih yang kita lebih suka, maksudnya yang menurut, oh, pas mana-mana sih kita. Kita nya ada patokan di situ, nya, oh, ngana umpama harus pa kita dang tape orang dang. Nyanda ada, maksudnya nggak mengerti ya? Nyanda ada patokan dang, maksudnya. Ah, nggak ada patokan. Nyanda ada yang kita suka dang, maksudnya. Nggak ada yang harus ini yang ini, harus ini yang ini, begitu. Harus ini yang ini. Bagi kita ya fine-fine aja kalau cewek batanya pa cowok, fine. Cowok batanya pa cewek, ya fine. Nyanda ada yang salah, nya ada yang betul di antara dua itu. Oh, jangan. Kalau for cewek jangan. Gengsi dong, gengsi. Masa ngoni nya ada gengsi? Aduh. Biasanya kan kalau cewek itu kalau soal handphone pun harus gengsi. Gengsi. Masa soal ini punya mau gengsi? Aduh, kalau jangan. Gengsi, ya. Ngoni mo makang tu gengsi, kage kong tu cowok so jadi deng cewek lain, to gimana? Ngoni mo babadiam tu. Masih banyak cowok di dunia ini. Indonesia memiliki berapa ratus juta manusia yang terdiri dari beberapa bagian laki-laki yang lebih besar daripada perempuan. Eh, cewek lebih banyak di dunia ini daripada cowok. Di Indonesia. Oh, di Indonesia. Di Indonesia. Di seluruh dunia atau? Kalau di seluruh dunia, ya iya, di Rusia. Ngana boleh batuna, ngana sandiri, parampuang banyak. Di Indonesia kan beda. Parampuang banyak di Rusia. Oh ya, mau jomblo banyak. Kayak boleh poligami sana. Pesan dua tiket. Itu kok. Tetap depe kesimpulan, for cewek-cewek, jangan pernah batanya pa cowok. Ingat, cowok bermain logika. Apalagi di pertama-pertama, bukan perasaan atau hati. Cowok main logika. Cowok main logika itu for cowok bad boy sama yang dorang. Kalau rupa kita yang bae-bae, bingit, rajin ke gereja, nya akan mo bapikir mo bagitu, mo biking suka cewek, nyanda akan. Karena pa ta pe pengalaman, banyak cewek ja biking-biking. Not, ngana ada pencitraan di sini, ngana pe tamang-tamang tau nggak bagaimana, Not? For Nenot pe tamang-tamang yang bauni ini, komen di bawah bagaimana Nenot. Tapi cowok bae-bae. Rajin ke gereja. Cowok nggak jaga lihat toh, tapi pasti yang di gereja. Iyo, kalau rajin ke gereja, rajin ke gereja. Mar kalau soal batona sama mo tau. Soalnya jadi bagi kita tetap satu, nyanda masalah cewek batanya pa cowok. Selama ngoni sayang, dusu. Jangan ngoni manyesal kalau nanti tu cowok kong so ada cewek lain badekat akang, dia lebe respon, akhirnya tu cowok yang suka pa ngoni sebenarnya, mar karena ngoni cuma badiam, nya ada depe apa, akhirnya dia jadi deng orang lain. Akhirnya ngoni manyesal sendiri. Sebenarnya ngoni boleh mo ending bahagia, mar akhirnya ngoni manyesal. Jadi, kalau ngoni sayang, dusu, nya usah pake gengsi-gengsi. Jangan. Malu-malu. Kalau ngoni nya suka dapa mo biking suka, lebe bae jangan. Inga, yang terakhir kalinya ta se inga ulang. Cowok pake logika. Oke? Jadi ngoni komen di bawah, ngoni setuju nyanda kalau cewek batanya pa cowok? Eh, ngoni. Jangan lupa, for Nenot pe tamang-tamang komen di bawah, betul atau nyanda Nenot da bilang-bilang ini. For Nenot tamang-tamang, karena komen di bawah. Karena kita tahu bagaimana depe jawaban. Kalau ngoni pe pendapat apa? Ngoni setuju atau nyanda cewek batanya pa cowok? Check the mic and make sure it sound right, boys.